Nthawi ya nkhani ndipo muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Chiwerengero cha odwala malungo chachepa ndi 4 million mdziko muno. Mabungwe alangiza amalonda kuti asatseke malo awo kamba kakuti sakumvana ndi bungwe la Malawi Revenue Authority. Ndipo mnkhani zina wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Mayi Jane Ansa walimbikitsa umodzi pothana ndi mavuto amene amayi akukumana nawo. Tendi zimenezi ndi zina zambiri teni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, dziko la Malawi lachepetsa chiwerengero cha anthu amene akudwala malungo ndi 4 million pakati pa zaka za 2024 ndi 2025. Nduna za umoyo Mayi Madalitso Baloyi ndamene ananena izi pamwambo wa tsiku lokumbukira ntchito yothana ndi matenda amalungo wa chaka chino. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Tsikuli limakumbukiridwa pa 25 April chaka chilichonse, koma dziko la Malawi lakumbukira tsikuli pa 8 May 2026. Mwambowu unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchoka ku banki yaikulu ya Reserve mpaka kulikulu kwa unduna wa zaumoyo. Ndipo nduna ya zaumoyo Amadalitso Baloyi ati mu chaka cha 2025 anthu okwana 5.4 miliyoni ndi omwe anapezeka ndi nthenda ya malungo mdziko muno, omwe ndi ochepa kuyerekeza ndi anthu 9.4 miliyoni omwe adapezeka mchaka cha 2024. Ndipo chiwerengero cha anthu omwe amwalira ndi nthendayi chatsikanso ndi 623 kufika pa 1629 mchaka cha 2025 kuchoka pa 2252 mchaka cha 2024. Ndinene pomayambiriro kunena kuti kuchokera 2024 kufika 2025 makesi okha amalungo tatha kuwachepesa ndi anthu okwanira 4 million omwe anapezeka 2024 kufika 2025. Komanso tikayang'ana imfa zomwe zimaza chifukwa cha malungo kuchokera 2024 kufika 2025 taonanso kuti zachepa ndi figure yokwana 683 yomwe ndi figure yaikulu. Tikuona kuti ngati dziko tili mu direction yabwino. Woyimira bungwe la World Health Organization na Charles Kulia Ngujuna ati ngakhale dziko lino likutsitsa chiwerengerochi, dziko lino lili ndi ntchito yayikulu yothana ndi nthendayi. Ndipo achakufa munthali ndi mkulu ona za ntchito ku Save the Children. Peo ngati a Save the Children tikusangala kwambiri chifukwa aunduna za umoyo tikugwira nawo ntchito bwino kwambiri, ndi chikhulupiriro kuti ngakhale panopa tukupanga target ma district 6 koma ndi chikhulupiriro kuti ntchito yifatikira ku ma district ena kumene malungo akuvuta kwambiri makamaka pa nkhani ya za umoyo. Tsikuli limakumbukiridwa pamutu wokuti driven to end malaria, now we can and now we must pa Chingerezi. Nduna za ulimi Mayi Rosa Mbilizi yalamula kuti sikimu ya ulimi wothirira ya mpunga ya Mthola mboma la Karonga ayifufuze. Izi zikutsatira ripoti la sonyeza kuti ndalama za nkhaninkhani za boma anazigwiritsa ntchito molakwika kumeneko. Polankhula chinayi atayendera sikimuyi, Mayi Mbilizi anati ndalama zimene anazipereka sizinagwiritsidwe ntchito imene ndalama zimene anazipereka sizikugwirizana ndi ntchito imene ayigwira pofika pano. Feston Malekezo akufotokoza. Ntchito yomanga sikimuyi inayamba mchaka cha 2018 ndipo yagwiritsa ntchito ndalama zopyola 20 billion kwacha malinga ndi bungwe la Green Belt Authority limene likuyendetsa ntchito yomanga sikimuyi imene pakadali pano ikufunikira ndalama zina zopyola 17 billion kwacha kuti ithe. Malinga ndi Mbilizi, fakitole yogaya mpunga inatha mchaka cha 2019 koma yakhala isakugwira ntchito kufika lero. Factory ingokhala anthu sakugwiritsa ntchito, damu ija ingokhala mmene mwayionera mucha palibe chimene chachitika, koma ndalama panopa zalowa zambiri mabiliyoni. Mpanda ndi umwe kuona wangokhala malata ukauka, koma ndalama za mpanda zinaperekedwa.
pakuyenera kukhala magesi a solar system mpaka pano sinabwere koma boma linalipira. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Mawu ake mkulu wa bungwe la Green Belt Authority Amoni Mluwila avomereza zakuchedwa kwa ntchito yomaliza kumanga sikimuyi, ndipo iwo ati achita chilichonse chotheka kuti ithe. Ntchito iyi sili pamalo posangalatsa iya, poti ntchito imeneyi tinayamba mu 2018 ndipo fika lero nthawi imene timanena kuti iyeneka kutha in 3 years time, which was 2021, koma pano ndi 2026, koma ntchito ikuoneka kuti idakali kutali kuti ithe. Poyankhulapo mfumu yaikulu Kiyungu inati ndiyodandaula kuti ntchitoyi yatenga zaka kuti ithe, ngakhale kuti ili yofunikira kwambiri. Pakadali pano bwanamkubwa wa bomali Awiladi Mwambo apempha anthu a bomali kuti akhale odekha pomwe akudikira ntchitoyi, ponena kuti ikazatha isasintha miyoyo ya anthu ambiri mbomali komanso dziko la Malawi. Tikamangana za value chain ya mpunga timayenera kukhala ndi misika yokhazikika imene ili ku Malawi kuno ngakhalenso mayiko akunja. So apapa ndiyo kuti magulidwe a mpunga tingochita mwachisawa, ndiyo kuti tisingachite realize komanso kuchita organize mwina phindu limene tingathe kuliona ngati Malawi. So kuchedwa kumene sikupasa mphamvu yeniyeni pakati pa alimi kuti athe kuona kuti misika imene imakhalapo yaikuluikulu ndi iti. Sikimuyi ikazatha izafikira minda ya mpunga yopyola 1000 hectares, ndipo chigawo chake chizatha kugaya mpunga wa pafupifupi 50 metric tons pa siku. Mlembi wa mundu na zamafakitali ndi malonda a Bright Molande walimbikitsa amayi kutenga nawo gawo pa ntchito za ulimi. Amolande ati dziko la Malawi likhoza kutukuka kwambiri pa chuma ngati amayi atengepo gawo pa ulimi. Iwo anena izi dzulo pamwambo okumbukira mwambo wa pachaka wa amayi mu ulimi kwa chaka chino. Mwaigowero ayindi zambiri mulipotiri. Mwambo unakopa anthu osiyanasiyana komanso alimi amayi omwe amaonetsa zinthu zosiyanasiyana monga mpunga, uchi, tea ndi ufa. Dr. Bright Molande anatsindika za ntchito yomwe amayi amachita pa ulimi. Taona kuti azimayi makamaka ndi ofunika kwambiri pa ntchito zopanga mafactory ang'onoang'ono amene ife tikufuna kuti akule akhale mafactory akulapo. Mkulu wa bungwe la Malawi Federation of Cooperatives Mafeco a John Mulenge Nkosi akufotokoza zambiri. Uthenga umene tikufuna kupereka chaka chino ndi chaka chimene akukumbukira kufunikira kwa mzimayi amene ndi mulimi wa chizimayi, ndipo UN anakhazikitsa chaka chimenechi kuti chaka chino chonse kuyambira pa 1 January kufika pa 31 December chikhale chaka chimene tizikhala tikuganizira mbali imene azimayi amatengapo kukhudza ulimi kutukulanso chuma cha mabanja awo. Ndipo polankhula m'malo mwa bungwe la United Nations Women ku Malawi, Aneli Pipa Chikoko anaonikira ntchito yomwe bungwe la UN Women limagwira polimbikitsa azimayi ku Malawi kuno. Kwambiri timagwira ntchito yowalumikizitsa amayi komanso makampani amene angathe kuwapezitsa ngongole mwayi wa ngongole. Timagwira ntchito ndi makampani aja kuwaunikira mmene angabweretsere ndondomeko zimene zingathandize kuti azimayi ambiri azitha kumakalandira ngongole kuti azipindula. Komanso kumbali ya azimayi timawathandiza kuti athe kupanga mabizinesi awo, mabizinesi plan abwino kuti athe kukapeza ngongole zija. Ndipo Azakia Akimu aku Mikoko Cooperative yochokera ku Machinga anayamikira thandizo lomwe amalandira kuchokera m'magawo osiyanasiyana. Chionetsero chimene chichi ndachiona kuti ndichaphindu maka kwa ife alimi achizimayi, chifukwa chiyambireni sitinakhala ndi nthawi ngati imeneyi kumene utengera lero litaona kuti azimayi ndife okondweredwa ndiponso boma limakumbukira kuti kuli azimayi. Kotero ife tikuthokoza chifukwa cha tsiku limeneli. Chionetsero cha cooperatives chimathandiza polimbikitsa azimayi kutenga nawo gawo pa nkhani za ulimi. Bwalo lalikulu la milandu lakana pempho la James Magwira lofuna kuti malamulo oletsa kulima kapena kugwiritsa ntchito chamba awaunikenso. Amagwira anakamang'ala ku bwaloli ponena kuti lamuloli likupsinja ufulu wa anthu wachipembedzo cha Chirasta mdziko muno. Mwazina Amagwira amafuna kuti lamuloli
lizipereka danga kuti anthu achirasta azikhala ndi ufulu wogwiritsa ntchito chamba ngati mbali imodzi ya chipembedzo chawo. Kwa mbali ya boma inatsimikizira bwaloli kuti kuloleza anthu ena kugwiritsa ntchito chamba kukhoza kuyika pa chiopsezo miyoyo ya anthu mdziko muno. Apa oweruza atatu a bwalo lalikulu anagwirizana ndi boma ndipo akana pempho la Amagwira ponena kuti malamulo a dziko lino ali bwinobwino pa nkhani iyi. Amagwira anawamangapo mbuyomu apolisi atawapeza ndi chamba chokwana 5.758 kilograms popanda chilolezo mu mzinda wa Zomba. Bungu la Center for Democracy and Economic Development Initiatives SIDEDI lapempha ochita malonda mdziko muno kuti asatseke malo awo ochitirapo malonda. Ochita malonda awa akhala kutseka malo awo ati poonetsa kusagwirizana ndi njira ya makono yotolerera msonkho imene Malawi Revenue Authority yakhazikitsa. Koma mkulu wa bungwe la SIDEDI a Sylvester Namiwa wauza atolankhani mu mzinda wa Lilongwe kuti amalonda amene akunyanyalawa ndi amene amazemba kupereka msonkho wonjezera pakatundu. Anamiwa anayankhula ndi Rebecca Chimcheka Matemba. Tisalolere anthu kumatiseweresa, tisalolere anthu kumaseweresa chuma cha dziko, kumaseweresa miyoyo ya Malawi. Tikunena pano kuti aliyense wa malonda amene ali okonzeka kugwira ntchito zake Malawi muno akhale okonzeka kugwira ntchito molemekeza lamulo. Ndi lamulo limene labwera lotolera misonkho ndonena kuti agwiritse ntchito njira ija ya EIS ya makono. Ndiyeno amene akuseka stolo zawo podana ndi njira imeneyi ndi adani a dziko. Likamafika lolemba anthu amene ngati sasegula tikupempha nthambi zosiyanasiyana za boma kuyambira unduna uja wachitetezo cha dziko kuti aone ziphaso za anthu amene kuti akukhala mdziko muno motani. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno kwa wireless ya Kanema ya Times. Tikhati kupitiza kupatsani zonse posachedwapa zikangotha izi choncho musatalikire. There is no margin for error. So much here is familiar. Over 1900 games brought us here. There is not a sporting heat quite like this. But history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bought it. There's no other word. You bought it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. Outstanding from Patrick Dorgan. Stay connected and watch DSTV to catch the football season finale this May. It's on. Takulandirani mene tikupitiza kupatsani nkhanizi. Mtsogoleri wakale wa dziko lino a Bakiri Muluzi wati ndi okhudzidwa ndi imfa ya mtsogoleri wakale wa dziko la Botswana a Festus Mogae. A Mogae anatsogolera dziko la Botswana pakati pa zaka za 1998 ndi 2008 ndipo amwalira dzulo ali ndi zaka 86. Mukalata imene atulutsa Amuluzi apepesa nzika za dziko la Botswana ponena kuti a Mogae sanali munthu ofunika ku dziko la Botswana lokha koma ku maiko onse a muno mu Africa. Amuluzi anati akukumbukiranso bwino kuti anagwira ntchito kwambiri ndi a Mogae pamene anali mtsogoleri wa dziko lino mu nyengo imene maiko a muno mu Africa amadutsa munyengo zosinthika pa ufulu wa demokrasi. Malawi Energy Regulatory Authority yalengeza kutsika mtengo kwa mafuta a petrol.
koma mtengo wa mafuta a diesel udakali mwakale. Malinga ndi bungwe ili, petrol tsopano azimugulitsa pa mtengo wa 6,209 kuchoka pa 6,672 kwacha. Wezi Gausi ID report. Ndondomeko imeneyi itaonetsa kuti petrol akuyenera kutsika ndi 6.93%. Mkulu wa bungwe la Mera Adati Chinthambi ati mitengo ya diesel yakwera kwambiri dziko lonse lapansi, choncho mtengowu saukweza koma ukhalabe mene unalili. Iwo ati bungwe la Mera laganiza kusiya mtengowu pamene unali ndi cholinga chofuna kuteteza anthu amene amagula mafuta a diesel mdziko muno. Ndondomeko imeneyi yaonetsa kuti petrol amayenera kuti atsitsidwe ndi 6.93%. Ndiye bungwe la Mera monga bungwe limene limasunga pangano lake kumbali ya kagwiritsidwe ntchito ka malamulo ake, linaona kuti ngati petrol akuyenera kutsika molingana ndi ndondomeko yathu, atsike ndithu. Chifukwa yake apanga chiganizo chotsika. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Kama a John Capito ayamikira bungwe la Mera pogwiritsa ntchito automatic pricing mechanism popereka mitengo ya mafuta mdziko muno, ponena kuti izi zikuthandiza kwambiri anthu ogula. Takulandirani mene tikupitiza kupatsani nkhanizi. Wachitika mtsogoleri wa dziko lino Mayi Jane Ansa walimbikitsa mgwirizano pa ntchito yothana ndi mavuto amene amayi amakumana nawo. Mayi Ansa ati boma likuzindikira za mavutowa, koma ati umodzi ndi umene ungathandizire kuchepetsa kapena kuthetseratu mavutowa. Dzulo mabungwe omwe si aboma anapereka mfundo zimene boma lingatsate pothetsa mavuto monga nkhanza komanso kusalidwa pachuma amene amayi akupitirira kukumana nawo. Mayi Magi Kathawera Banda ndi mkulu wa bungwe la Women's Legal Resource Center ndipo akulankhula zambiri. Tisanapite zisankho za 2025 tinakumana ndi ma presidential candidates amene amayimira zipani zosiyanasiyana zikulu zimene zinali ku parliament time ineyo. Tinawuza kuti mukadzalowa mboma zimene akuyembekeza azimayi ndi izi. Ndeno nthawi imene zinavuta kuti tikumane imwe anda DPP, nde tinaona kuti ngakhalebe zinadusa koma palopo dali mboma nde tiyambe kukumana nawo. Nde tiwakumana ndi Minister of Gender tinapasa apa tikumana ndi Vice President komanso tili ndi chiyembekezo kuti tsiku lina tikumananso ndi President ayini yake kuti tafotokozera kuti azimayi aku Malawi akunena kuti amakumana ndi mavuto awo ndipo afuna kuti izi zitheke. Pakadali pano mkulu wa bungwe la UN Women kuno ku Malawi Mayi Leti Chiwara wati ndiodzipereka kuthandizira boma popititsa patsogolo ntchito za amayi. Ndipo bungwe la UN Women lasayina mgwirizano ndi banki ya NBS pofuna kuthandizira amayi kupeza thandizo la chuma mosavuta. Mgwirizanowu akuti ndi mbali imodzi ya kudzipereka kwa mbali ziwirizi polimbikitsa amayi kuti azikhala odzidalira pachuma. Daniel Zimba ali ndi ripoti ili. Nthumwi ya bungwe la UN Women mdziko muno Alete Chiwara komanso mkulu wa banki ya NBS Atemwani Simwaka ndiwo asayinirana mgwirizanowu madzulo a lachinayi msabatayi mu mzinda wa Blantyre. Mkuyankhula kwawo Achiwara ati bungwe lawo limazindikira zakufunikira kwa amayi kuti azitenga nawo gawo potukula chuma cha dziko, kotero kuti bungweli ndilodzipereka kuwathandizira. Iwo ati amayi mdziko muno amatenga gawo lalikulu potukula chuma cha dziko makamaka kudzera mu ntchito za malonda ndi ulimi, choncho ndikufunikira kuwathandizira. Malinga ndi Achiwara, mgwirizanowu uthandiziranso kuchepetsa chipsinjo monga chachikole pofuna kutenga ngongole ku banki ya NBS kuti amayi ndi abambo adzikhala ndi mwayi wofanana wochita bwino pachuma. Nawo Asimwaka ati banki ya NBS ikuchilimika popereka mwayi wofanana opezera thandizo la zachuma pakati pa amayi ndi abambo kuti anthu onsewa athandizire bwino pachuma cha dziko. Iwo ati banki imathandizira amayi magawo osiyanasiyana miyoyo yawo moti mgwirizanowu ndi mbali imodzi ya kudzipereka kwawo. Timaona kuti ndichofunikira kuti azimayi apasidwe mpata oti atha
kupanga mabizinesi awo mene azibambo amapangira. Timaona kuti azimayi amatha kuvutika mwina kuti apeze mwayi opeza ngongole komanso mwayi wa maphunziro kuti aphunzisidwe kuti bizinesi imayenda bwanji komanso kuti bizinesi yawo angayipange register bwanji. Nde ifeyo lero ndiosangalala kwambiri ngati NBS Bank pamgwirizano umenewo chifukwa ntchito imene tigwira limodzi. Nde kuti ifeyo ntchito yathu ya zachuma iyenda bwino komanso a UN Women ifo iwo amaziwa kwambiri kubweresa limodzi azimayi amaziwa kwambiriso kuti azimayi amapezeka kuti ndekuti ifeyo tithano kumapeza. Ngakhale kuti NBS Bank ndi UN Women asayinirana mgwirizano wopanopa, mbali ziwirizi zinayamba chaka chatha kugwira ntchito limodzi polimbikitsa amayi pachuma. Bungwe la World Vision lati lifunika ndalama zokwana 400 billion kwacha kuti lifikire vana onse msukulu za mdziko muno ndi ndondomeko yopereka phala. Akatswiri ati ndondomekoyi yathandiza kuchulukitsa chiwerengero cha vana amene akumapita ku sukulu. A Charles Chimombo ndi mmodzi wa akuluakulu akubungwe la World Vision ndipo anayankhula ndi Brenda Kayo. Ngati World Vision program yati ikufikira kwenikweni m'masukulu achi amati ankomba phala. Ndi maskulu mene momo pali maskulu ndithu osachepera 1000 amene tikuwafikira muno Malawi, mwinanso ana osachepera 50,000 amene tikuwafikira, koma pogwirana manja ndi anzathu akuboma, anzathu amabungwe osiyanasiyana ndi pamene tikuti tiyikeso giya ina kuti tithe kufikira maskulu ambiri makamaka ma primary school. Kampani ya Stecon Limited yadzipereka kuthandizira ndi ntchitoyi. Precious Matipwiri ndi mmodzi wa akuluakulu a kampani iyi. Zinali zopatsa chidwi kuona manambala amene World Vision amapereka okhuzana ndi mmene anakuchitira m'masukulu komanso mavuto amene akukumana nawo. Andi vuto lalikulu ndilokuti ana aja amachoka kunyumba kwawo osadya akupita ku sukulu kuja kumene kujaso kwakhala osadya, concentration kapena kutenga nawo gawo kwawo pa maphunziro awo kumakhala kochepekedwa. Andi ifeyo ngati kampani imodzi ya Chimalawi tili ndi chidwi kuti tikakhala pasi tikalingalira ndikuona kuti kodi tingatengepo gawo lotani kuthandizira kuti ana amenewa azipeza chakudya m'masukulumu komanso azipeza maphunziro apamwamba. Sukulu ya sekondari ya St Mary's ku Zomba ikufuna thandizo la ndalama zokwana 55 million kwacha kuti imange chipinda chophunziriramo makompyuta. Wapampando wa komiti imene ikuyendetsa ntchitoyi apo Nkhungudzu wati ndalamazi zithandiziranso kugula zofunika mchipindachi. Jason Malowa anamva zambiri kuchokera kwa Nkhungudzu. Padakali panodi ndizoonadi phunziro la kompyuta ndilofunika kwambiri, angakhale mafoni amene anthu magwirawa ndi makompyuta. Choncho padakali pano kutsogolo kumene tikupita ku dziko lapansi angakhale la Malawi lufuna anthu amene akudziwa luso la kompyuta. Izizi zithandiza kwambiri ndi chifukwa tinalingalira kuti asikana athu akhala kuphunzira zaka zosachepera 8 zapitazo pa sukulu pano koma osapeza mwayi ophunzira phunziro la kompyuta. Choncho chatikomera ife a PTA komanso school management kuti tiyambise phunziro limeneli. Ndicho linga choti asikana asakatsalidwe akachoka malo ano kukatumikira maofesi osiyanasiyana. Cholinga chathuchi kuti chikwaniritsidwe kuno ku St Mary's tikunkantisakasaka ndalama zosachepera 55 miliyoni kwacha ya Malawi. Mphunzitsi wamkulu wa pasukulu iyi Mayi Ane Kapenda anati chipindachi chithandiziranso kupititsa patsogolo maphunziro pasukulu iyi. Ganizo limeneli linabwera poona kuti ana ophunzira apano amapemphaso kuti kodi sukulu singathe kuchitapo kanthu kupeza makompyuta kuti iwo aziphunzira, komanso makolo ana kwa nthawi yayitali akhala kudandaula kuti kodi ifeyo ngati sukulu tuchitapo chani kuti tathandize atsikana kuti aziphunzira kompyuta. Komanso china anzathu amene ali ma university ena amaphunzira phunziro limene la kompyuta nde amabwera ku sukulu kwathu kuno kuti adzapange practice kuphunzitsa kompyuta. Akabwera pano ife kuwauza kuti koma subject imeneyi ife sitiphunzitsa.
amakhala okhumudwa inu sukulu imene kuonekera mukutiuza kuti makompyuta palibe utazoona ndithu palibe. So zimenezo zinatipangitsa kwa nthawi yayitali ifeyo ngati school management komanso ndazathu timu ya makolo kukambirana kuti tingatani. Chifukwa chake tikubwerano pa point imene kuti tiyesere kuti ngati tingathe tipeze ndramazo. Sister Anne Kapenda apa sukulu ya St. Mary's ku Zomba. Nkhani zathu mzimwezi komatisa masiyane na insomitu yake. Chiwerengero cha anthu odwala m'malungo chachepa ndi 4 million mdziko muno. Mabungwe alangiza amalonda kuti asatseke malo awo chifukwa cha kusamvana ndi bungwe la Malawi Electoral Commission makamaka bungwe la Malawi Revenue Authority. Munkhani zina wachitika mtsogoleri wa dziko lino Mayi Jane Ansa walimbikitsa umodzi pothana ndi mavuto amene amayi akukumana nawo. Mukazopeza nkhani izi ndi zina zambiri kudzera pa Facebook pa tsamba lathu la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso poimba star 1895 hash ndi kuchita subscribe ku 1895. Mwana indine Ronald Mpaso ndikufuneni zabwino zonse pene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyana-siyana pano pa wireless yakanema ya Times TTV. Tsiku labwino kwa ino.